¿Los gatos piensan que los humanos son gatos? Bueno, la respuesta a esa pregunta no es un simple sí o no, es más complicada que eso. De hecho, los gatos a menudo nos ven como más que eso, y en el video de hoy responderemos algunas preguntas como ¿los gatos nos ven como su madre? ¿Nos ven como un gato más grande? ¿Nos ven como su dueño? Y más, comencemos. ¿Los gatos nos ven como a sus madres? Los gatos tienden a formar sus lazos más fuertes con la persona que los alimenta, juega, acaricia y cuida, de manera similar a cómo lo haría la madre de un gato. Existe cierto debate sobre si nos ven como sus madres reales. Mi conjetura es que pueden percibirlo a través de feromonas, pero nos tratan de manera similar debido al cuidado que brindamos. Los humanos pueden compartir una relación maternal con alguien que no es biológicamente su madre, y esa es una buena manera de verlo. Un estudio de 2019 encontró que los gatos se vuelven tan apegados a los humanos como los bebés. Una vez más, el papel del cuidador juega un papel crucial en la formación de este vínculo, demostrando que los gatos son, de hecho, criaturas sociales que valoran a sus dueños. Uno de los gatos bajo observación parece ponerse melancólico cuando su dueño está ausente, y los informes de cuidadores de mascotas a menudo indican que Lucy no come cuando su dueño no está presente. Ella ha experimentado negligencia en su entorno anterior y parece haber desarrollado una relación de confianza con su actual dueño. Cuando el dueño se va, parece desequilibrarla y causar ansiedad al faltar la fuente de seguridad con la que ella asocia a su dueño. Sin embargo, suele adaptarse rápidamente al cuidador de mascotas y vuelve a sus hábitos normales de alimentación después de un día. Simplemente, el cambio le resulta desafiante. ¿Por qué a veces los gatos actúan como si pensaran que somos gatos? Bueno, es porque son prácticamente iguales a los gatos salvajes genéticamente, así que no es sorprendente que actúen y piensen como ellos. Incluso si tu gato ama sentarse sobre ti, amasar tus piernas o acicalarte, no significa que te vean como su mamá o cuidador. Los gatos se comportan de manera similar cuando pasan tiempo con otros gatos. Si tienes varios gatos, lo has visto, se rozan entre sí, se acicalan mutuamente y se necesitan entre sí, así como lo hacen con los humanos. Ahora, el hecho de que tu gato te vea como un gato grande no significa que no sepa que eres su cuidador. Los gatitos necesitan a su mamá mientras están amamantando, y pueden seguir haciéndolo cuando son adultos. Es una señal de que se sienten cómodos y felices. Entonces, si tu gato te necesita mientras está descansando en tu regazo, es porque se sienten seguros contigo. ¿Alguna vez has notado que tu gato se frota contra ti? En la naturaleza, es una señal de respeto. Los gatos más grandes generalmente no se frotan contra los más pequeños, así que si tu gato se frota contra ti, están reconociendo que eres el jefe. Es bonito pensar que lo hacen por amor, pero en realidad te están tratando como a uno de ellos. ¿Los gatos pueden percibir las expresiones emocionales humanas? Según la investigación limitada disponible, un experto sugiere que los gatos pueden no ser tan hábiles como los perros para entender las expresiones emocionales humanas. A diferencia de los perros, los gatos no pueden distinguir entre rostros humanos y no responden mucho a las expresiones faciales de emoción, dice el experto. Esto se debe a que los gatos dependen principalmente del olfato en lugar de la vista para reconocer a sus humanos. Cambios en nuestro olor pueden señalar cambios emocionales o físicos en nuestro gato, incluso si no son evidentes para nosotros. Cuando nuestro cuerpo experimenta cambios debido a enfermedades o medicamentos, nuestro olor cambia ligeramente y los gatos pueden percibir estos cambios, lo que los lleva a reaccionar de manera diferente mientras intentan entender lo que está sucediendo, explica el experto. Sin embargo, investigaciones recientes sugieren que los gatos podrían comprender las expresiones faciales humanas más de lo que se creía anteriormente. Un estudio de 2019 sugiere que los gatos pueden interpretar la mirada humana para recopilar información. Algunos estudios han demostrado que los gatos pueden reconocer emociones humanas como tristeza, enojo y alegría expresadas a través de señales auditivas y faciales. Otro experto señala que, de manera similar, cuando nuestro estado emocional cambia, los gatos pueden percibirnos como impredecibles y tratar de discernir qué está sucediendo. Aunque los gatos a menudo se enfrentan a problemas de manera independiente en comparación con los perros, también recurren a los rostros humanos en busca de orientación en situaciones nuevas, un comportamiento llamado referencia social. Al igual que nosotros, los gatos buscarán a sus humanos cuando se enfrenten a algo nuevo o inusual, buscando tranquilidad o orientación. A pesar de las dudas de los expertos sobre la capacidad de los gatos para leer los rostros humanos, enfatizan que los gatos aún pueden percibir nuestras emociones a través de nuestro lenguaje corporal, tono de voz y otros comportamientos.
Mientras que los gatos pueden no reconocer nuestros rostros, pueden identificarnos según nuestro lenguaje corporal, voz y acciones, sostiene otro experto. Los expertos creen que malentendidos y mitos sobre los gatos como distantes o indiferentes contribuyen a la creencia común de que los gatos no pueden entender las emociones humanas. Muchas de las percepciones e interpretaciones comunes del comportamiento de los gatos provienen de conceptos erróneos populares y mitos en lugar de una comprensión precisa del comportamiento felino. ¿Los gatos conocen a sus dueños? Además de sentirse más cómodos alrededor de sus dueños, los gatos también tienden a reaccionar cuando sus dueños los llaman por sus nombres. Aunque a veces eligen ignorarnos, incluso si extraños llaman sus nombres, lo reconocen, demostrando que sí conocen sus nombres. Sin embargo, hay una distinción entre las dos situaciones. Los gatos responden con más entusiasmo cuando es su dueño quien los llama en comparación con un extraño. Este patrón es consistente con hallazgos de otros estudios. Cuando el dueño está involucrado, la respuesta del gato es más fuerte, indicando un vínculo claro entre humanos y felinos. Un aspecto en el que los gatos parecen quedarse atrás es su comprensión de nuestras relaciones con otros humanos. Mientras que los perros se niegan a aceptar comida de alguien que no ayudó a su dueño, los gatos son indiferentes y aceptarán comida de cualquiera. Este comportamiento probablemente esté vinculado a la evolución, ya que los gatos son cazadores solitarios e intrínsecamente menos sintonizados con las interacciones sociales en comparación con los perros, que son animales de manada y dependen de las señales sociales para sobrevivir entre los suyos. Los gatos tienden a actuar de manera independiente, por lo que es posible que no presten mucha atención a cómo interactuamos entre nosotros, especialmente si no hay una emoción humana fuerte involucrada, como la ira, que pueden reconocer. ¿El lenguaje corporal de los gatos revela lo que piensan sobre nosotros? Ciertamente, sí. Los expertos sugieren algunas estrategias para mejorar tu conexión con tu gato, basadas en percepciones científicas de sus señales de comportamiento, y si disfrutan de tus gestos afectuosos. En general, es mejor dejar que el gato inicie las interacciones, destaca un experto, resaltando una simple prueba de consentimiento para evaluar las preferencias de tus mascotas. Por ejemplo, observa si tu gato vuelve para más caricias después de que haces una pausa. Además, presta atención a las señales de advertencia como el siseo o los ojos estrechos, que indican incomodidad y ayudan a prevenir lesiones. Sé cuidadoso de no abrumar a tu gato con cariño sin tener en cuenta su respuesta. Tu gato puede comunicar su deseo de atención a través de maullidos o frotándose contra ti. Puedes aprender mucho sobre los sentimientos de un gato a partir de sus reacciones. Son bastante vocales sobre lo que les gusta o no les gusta. Señales sutiles, como una cola que se mueve rápidamente indicando molestia, o dormir con la barriga expuesta como signo de confianza, ofrecen valiosas ideas sobre el estado mental de tu gato, según otro experto. Sin embargo, interpretar el lenguaje corporal con precisión puede ser complicado, así que considera el contexto. Por ejemplo, el ronroneo, generalmente asociado con la satisfacción, podría indicar ansiedad o autoconsuelo en situaciones estresantes. Es importante entender que el ronroneo no siempre es un signo de felicidad. A veces puede señalar ansiedad. ¿Hemos entrenado a nuestros gatos? ¿O es al revés? Los gatos no maullan entre ellos. Entonces, ¿por qué nos maullan a nosotros? Han descubierto que si maullan de una manera que suena como el llanto de un bebé, reaccionamos. Esto muestra su astucia y adaptabilidad. A diferencia de nosotros, que nos comunicamos principalmente verbalmente, los gatos se basan en el olor y el lenguaje corporal para comunicarse entre ellos. Sin embargo, es fascinante que hayan reconocido que pueden comunicarse vocalmente con los humanos mientras aún utilizan señales no verbales con otros gatos. ¿Pueden los gatos amar a sus dueños? Aunque tu gato podría no verte como su padre de la misma manera en que ve a otro gato, los gatos definitivamente pueden y desarrollan afecto por sus dueños. Tú eres quien les proporciona comida, limpia su caja de arena y les brinda atención todos los días. No obstante, algunos gatos pueden ser cautelosos y tardar en confiar. La clave es permitir que el gato se acerque a ti en lugar de forzar la atención sobre ellos. Si disfrutaste de este video, por favor, dale un pulgar arriba y suscríbete para más contenido informativo sobre la vida con gatos.